¿Esa idea mía o realmente hay una sombra al fin del pasillo? ¿Qué es esa wea, conchetumare? ¿Quién está ahí? Conchetumadre, weón. ¿Quién está ahí? Lo que yo estaba haciendo de por sí era hacer la ronda, ¿ya? Y la ronda consistía de ir al piso -3, -2, -1, zócalo, piso 1, 2 y 3. Había que recorrerlos de pie a cabeza. Esa era la misión y aproximadamente te demorabas 1 hora entera en recorrer todo. Una hora entera en recorrer todo. Video de cuando trabajaba de nochero en Chiquillos. hospital en construcción. Estoy... no sé en qué piso, creo que este sería el zócalo. En este momento... Hace un tiempo eliminaron mi contenido son porque los las dueños de este hospital no querían que 3:31. expusiera este contenido. Voy a... bueno, no he escuchado nada de momento, gracias a Dios. Todo Actualmente estaba ya no tranquilo. trabajo ahí y quiero Así que voy a compartir tener que todo lo que aprovechar grabé con el mundo. De ir a los pisos de arriba. En los pisos de arriba donde suceden estas cosas extrañas. Bueno, voy a tratar de no estar nervioso. Mira el y si video es que hasta llega a el suceder final. algo, Este voy a es uno tratar de muchos que subiré con en el lo tiempo. posible mantener la calma, así que... bueno, deseenme suerte. Y... bueno, voy... bueno, estoy pendiente a la Aquí hora porque inicia, se acercan. Explorando el hospital se Nuevo acerca la hora Claudio esa que Vicuña dicen de San que da Antonio, miedo. Chile, parte 1. Así que... conchetumare. Ya. Como les dije, voy a tratar de mantener la calma. Esta va para arriba. No, ya voy. Este primer piso. Creo que el sonido vino de por acá, me parece. Hola. Oh, concha su madre. Vamos a seguir mejor. Vamos a apagar la linterna. Aquí no hay nada. Concha su madre. ¿La wea de dónde? Mejor voy a salir luego de acá. Parece que se estuviera desprendiendo el techo, no cacho qué está pasando. Hola Carolina, ¿cómo estás? Aquí Sebastián. Mira, voy a responder este comentario porque me parece que es necesario. Antiguamente este hospital estaba construido, mira, como en una especie de jardín infantil, si no me equivoco. Hay imágenes en Google Maps, si quieres lo buscas, no hay ningún problema. Yo por lo menos tengo Google Earth, te voy a mostrar al tiro. Este sería el hospital Claudio Vicuña actualmente. De hecho ya está casi terminado, entre comillas. Ya, ahora voy a retroceder la línea de tiempo, más o menos como en unos años, como el 2013 puede ser. Y si te das cuenta, en este mismo sector, si te fijarás,
donde está el hospital actualmente, era como, bueno, un estacionamiento. Acá habían una especie de guardería de niños, un jardín infantil en este sector, ¿ya? Y a mí donde me penan en el video es como exactamente por acá, como por esta parte así, ¿ya? Así que, bueno, los demás datos los dejaré claro en otro video, pero estoy respondiendo solamente a esta pregunta. Sinceramente, no sé si habrá muerto alguien, ¿ya? Pero lo que sé es que antes de que yo entrara a trabajar me contaron que anteriormente había una guardería de niños y como está conectado, digamos, con el hospital antiguo, porque de hecho lo estoy viendo acá en el mapa, este es el hospital nuevo, ¿ya? Y este es el hospital antiguo. Entonces hay una conexión, si te dan cuenta, ¿ya? Se supone que justamente en esta parte, esa parte azul, está la morgue, ¿ya? Y al lado habían unos recipientes, no sé cómo llamarlos, que estaban conectados hasta 3, 5 metros bajo tierra. Y se supone que ahí echaban restos ya de operaciones o por ejemplo parte humana, igual es cuático decir eso, pero al momento de hacer la excavación sacaron muchos restos humanos, o sea, huesos, osamenta y cosas así. Estuvieron a punto de cerrar, clausurar la construcción debido a esto, ya que estuvo la PDI metida, los carabineros y un montón de cuentos que me dijeron. La cosa es que se supone que ahí no murió alguien de por sí, pero se sospecha de que pudo haber sido que sí. ¿Me se entiende? Es como que está ese dilema. Lo que sí puedo confirmar es que el tiempo que yo estuve trabajando se accidentaron muchos trabajadores, muchos, y hubieron cosas muy delicadas. Por ejemplo, se le cayó una viga a 2 trabajadores, los cuales los tuvieron que operar de urgencia, y fue con un estado de gravedad bastante terrible. Unidad Paranormal Hospital Claudio Vicuña, San Antonio, Chile, parte 2. Puede que se esté apagando o sea, digo, puede que sea una baja de voltaje. Hace poco rato tembló, quizás habrá quedado algo suelto, no sé. No, está bueno, puede ser. ¿Quién está ahí? Esta weá salió de acá, weón. Su madre. Ay, ¿qué hora es ya? 3:34. Oh. Aguanté mucho, manchándome. No, esta weá es neumonía. ¿Esa idea mía o realmente hay una sombra al fin del pasillo? ¿Qué es esa wea, concheta madre? ¿Quién está ahí? Concheta madre. Concheta madre, weón. ¿Quién está ahí? Entrar un poco en contexto. Así es como inició todo. Yo subía videos como cualquier otra persona a mis redes personales y en amigos se percató que habían cosas extrañas en mis estados fantasmas. Si vienes de los videos anteriores, te recomiendo ver este video completo para que veas el punto cero. Así comenzó toda mi historia dentro del hospital. ¿Qué hay acá? Ay, ni una weá. Me ponía a explicar que habían Miren, pasillos acá muy están los grandes con pasillos. demasiadas puertas por todos lados. Esa era mi finalidad, pero mostrar eso al más parecer grandes no que la era neta. todo. Tenemos los pasillos de allá. Zoom me está fallando, pero ahí sí. Los pasillos de acá.
no de ahí al fondo. Como pueden ver, aquí está todo normal. Así que vamos a seguir explorando por aquí. A ver si es que encontramos alguna cosa interesante. Conchetumare. Conchetumare, ¿no? ¿Qué es esa wea, conchetumare? ¿Quién está ahí? Conchetumare. Conchetumare, pues. ¿Quién está ahí? Conchetumare. ¿Quién anda ahí? Bueno, ahora llegué acá a mi caseta donde yo me quedo. Como pueden ver, están los vidrios empañados. Y estoy para cagar. Toda la weá que vi, weón, lo que se sintió así, weón. Oh. Realmente había alguien, weón, y lo tengo grabado con tu madre, weón. ¿Qué weá fue eso? Eso fue un gato, weón. Like y comenta para seguir contando esta historia. Conche tu madre, weón. ¿Aló? Hola. Este es el piso desde el hospital. Fíjense Miren, mucho en chicos, los como sonidos pueden ver ambiente acá, y en las esquinas. este sería como el nuevo hospital. Súper grande, weón. Mira, acá tenemos los box. La sala acá. Oh.
la sala acá. Oh. ¿Qué huevo esa wea? ¿Qué wea? Ay, voy a saltar para allá. ¿Aló? ¿Aló? ¿Quién está acá? Ah, ¿quién está acá?